Isi klardak ke kalilang. Seta neli chinilo, Karbi Anglong arat ahirjume, kadokave ahirjume kedo ajoine si pini dak neli mahang ke klarbong asonsi neli ta chetheklonglo. Lasi la neli si asap det sitame nanglitum karju bor-i pen nangli ning chepangsamji aphan si neli ahin pen ke chiningrilo. Neli non ICU along pen nangbaretlo, non dak cabin alongsi dolo. Lapen kecho ason amung anta kecho kangtung ason ke kali sitame neli cho bor-idetlo la chepangtang daprangji aphan. Nanglitum pen puthot kachingki kachethan thulongji aphan. Neli theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chiki si hirjume ke nangpajirdunlo. Mane ke la-an ta neli arjulonglo, tin tokpang atum, han chojor atum, chukangtip atum anta sikai si hini ta nangbatdunlo. Lapen mane abangke avedet sitame amekkri anta nangbudun abang do pu asonsi neli arjulonglo, lake neli aphrang anta pu pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke reng ta rengrelo ma pusi kaiketa chipuver titi. Si non pini arni anta kadokave ahirjume kelong ke lake neli ning aklong pensi chodenglo. Lapen rat ahirjume apotsi pini dak puthot neli thirangrang pen nangkeburthu si nanglitum aphan athengno karjap thulonglo pusi neli ke ning kachethelo. Tame non nanglitum ahirjume nangkehangpi abangke ington nangkelang, neli ingtang pame pule chipulong kalilang, lasi ahirjume nanghangpi bomnon. Lapen laso ateng dambom pulote ilitum chetong thulong vekji. Kardom.